Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Хӕслӕвӕрд ӕххӕст ӕрцыд, фӕкъаддӕр ӕртаджы аргъ. Республикӕйы банысан ӕрцыд зонады бон. Нӕ ахуыргӕндтӕ хайад райстой зонадон конференцийы. Сбарӕн уыдзӕн дон, мӕр ӕмӕ хӕлцадон продуктты уӕззау згъӕрты концентраци. Метрологи ӕмӕ стандартизаци самал кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг прибор. Нӕ республикӕйы паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт-ы ӕртаджы аргъ бӕрӕг фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй дыууӕ къуырийы размӕ ахӕм хӕслӕвӕрд радта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ӕртаг цас фӕасламдӕр, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Абонӕй шофыртӕ сӕ хӕдтулгӕтӕн ӕртаг ӕлхӕнын райдыдтой ног фӕкъаддӕргонд ӕргътӕм гӕсгӕ. Максималон ӕгъдауӕй ӕртаг аргъ фӕкъаддӕр кӕныны хӕслӕвӕрд радта республикӕйы президент. Абонӕй ӕртаг аргъ у 35 сомы. Дизелон ӕртаг та уӕй цӕуы 41 соммӕ. Ӕрӕджы президент Бибылты Анатолий экономикон райрӕзты министримӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, нӕ республикӕйы ӕртаджы ӕргътӕ кӕй сты ӕгӕр зынаргъ. Ӕмӕ йын бахӕс кодта ацы фарстмӕ ӕркӕсын ӕмӕ сын сӕ ӕргътӕ фыццаг февралмӕ фӕасламдӕр кӕныны тыххӕй мадзӕлттӕ райсын. Ацы фарстыл экономикон райрӕзты министрад бакуыста ӕмӕ сын уый фӕстиуӕгӕн бантыст дыууын дыккӕгӕм маркӕйы бензины аргъ цыппар сомы ӕмӕ дизелон ӕртаджы аргъ та фондз сомы фӕасламдӕр кӕнын. Министр Бекъойты Геннади куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕртаджы аргъ баст у ӕддагон базарадимӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт ӕртаг уӕрӕсейаг куыстуат Роснефть-ӕй цы уавӕрмӕ гӕсгӕ балхӕна, ууыл баст у бынаты йӕ цы аргъмӕ уӕй кӕной, уый. Минэкономразвития начал реагировать на стоимость ГСМ на внешнем рынке. Там стоимость горюче-смазочных материалов скачет то в одну сторону, то в другую. И вот мы реагируем на вот эти скачки и, естественно, те же понижения и повышения тоже вовремя учитываем и вовремя выставляем. Югосетнефтепродукт будет выставлять цену. Кӕд Югосетнефтепродукт у республикӕйы ӕртаджы ӕргътӕвӕрӕг, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, ӕртагӕй ифтонггӕнӕн хисӕрмагонд станцӕтӕй бирӕтӕ нырма ӕртаг уӕй кӕнынц раздӕр ӕргътыл: бензин 40 сомы ӕмӕ дизелон ӕртаг та 47 сомы. Этот факт, что Югосетнефтепродукт является регулятором цены, мы можем диктовать и влиять на цены других индивидуальных предприятий, предпринимателей, естественно, в пользу нашего населения. Ну, пока они, наверное, будут реализовывать по старой цене, мы им как бы напрямую диктовать не можем. Ну, сами, они сами подстроятся под рынок. Ӕртаг аргъ нӕ горӕты бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр, уый ныридӕгӕн фӕхатыдысты машинӕты хицӕуттӕ. Райсомӕй нефти базӕйы ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕйы раз фенӕн уыд машинӕты стыр рад. Бензин. Мӕхи содто сурукшис мӕнӕ солер. Архта тынг курсыстирын кайрховтуй мохандар приотнонжи. Махутто хуздӕр ошавджиди. Кан сурuk понимаю, кан 30 Экономикон райрӕзты министр куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй нал бауадздзысты, цӕмӕй нефтепродуктты аргъ нӕ республикӕйы ӕнӕ контролӕй зынаргъдӕр кӕна. Уый тыххӕй ист ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Тедеты Роза Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы нысангонд ӕрцыд зонады бон, уый цытӕн уагъд ӕрцыд ахуырадон конференци. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт ацы бӕрӕгбон кӕд банысан кодтой ӕмӕ фыццӕгӕм февраль цӕмӕн ссис зонады бон, уыдон тыххӕй Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны зонады бон Цхинвалы банысан кодтой ахуырадон конференцийӕ. Зонадон институты ӕхсӕз хайады ӕвзонг специалисттӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ хицӕн темӕтыл. Нӕ республикӕйы ацы бон фыццаг хатт банысан кодтам 2014 азы фыццӕгӕм февралы уӕды президент Тыбылты Леониды барамындмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мыййаг уыцы бон хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Иу 1992 азы фыццӕгӕм февралы нӕ национ интеллигенцийы иу къорд, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны национ размӕцыды хъуыддагмӕ, сарӕзтой зонадон литературон ӕхсӕнад Хуссар Ирыстоны. Ирыстоны фыццаг зонадон уагдон. Сӕ традицитӕ ӕмӕ зонындзинӕдты дарддӕргӕнӕг та ссис Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институт. Уый тыххӕй абон ацы ахуырадон уагдоны кусджытӕн арфӕ ракодта институты директор Гаглойты Роберт. Уый фӕдыл зӕгъынмӕ раарфӕ кӕнут. Ӕрмӕст зонады къабазы сӕрхӕгъуыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ ам чидӕриддӕр стут, абон у фыццаг февраль. Мӕ нӕ президенты указмӕ гӕсгӕ фыццаг феврал афтӕ нысангонд ӕрцыдис, куыд мӕнӕ зонады бон. Зонады бон. Мӕ алыварс дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ бацархайын бадӕм, цӕмӕй дӕр рахицӕн кӕнӕм иннӕ бонтӕй. Гаглойты Роберт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнгом куыст кӕнынц уӕрӕсейаг зонадон центртимӕ, афтӕ ма активон хайад исынц ӕхсӕнадӕмон зонадон конференциты ӕмӕ сӕм ис сӕ дарддӕры бирӕ хорз фӕндтӕ. Гаглойты Роберт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнгом куыст кӕнынц уӕрӕсейаг зонадон центртимӕ, афтӕ ма активон хайад исынц ӕхсӕнадӕмон зонадон конференциты ӕмӕ сӕм ис сӕ дарддӕры бирӕ хорз фӕндтӕ. Сӕ зӕрды ис археологион ӕмӕ этнографион экспедицитӕ сорганизаци кӕнын дӕр. Къорд ахуыргонды та кусынц зонадон темӕты фӕдыл. Фыстӕй цӕруйтын бодӕм нӕ хицауады сӕрдармӕ дӕр, нӕ президентмӕ дӕр, нӕ парламентмӕ дӕр уыцы Афтӕ хуыцӕй нӕ фӕлӕ цӕмӕй цыдӕр нӕ ахастытӕ фӕфылдӕр уой, ис нын ахастытӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм дӕр. Суангортӕ Испанитӕм еттӕм ис нын ахастытӕ. Фӕлӕ зондӕ цыдӕр фӕрӕзтӕ хъамбудӕ цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, ам нӕ чидӕр кусы цыдӕр фӕрстӕ ме фӕнды нӕ фӕнды нӕ, фӕлӕ дирекци фӕнды, цӕмӕй йӕ орбитӕм фӕфылдӕр кӕна йӕ хъуыддаг, цӕмӕй сырӕза. Мӕ ныхам фӕрӕзтӕ нӕй. Хуссар Ирыстоны зонадӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ныфсджынӕй размӕ цӕуынӕн. Бирӕ ӕвзонг ахуыргӕндтӕ стажировкӕйы уыдысты Мӕскуыйы ӕмӕ сӕхи равдыстой тынг хорз ӕмӕ ӕнтыстджынӕй. Битарты Зоя не сӕрмӕ бирӕ бирӕ кусосы хъуыддӕгтыл. Мӕнӕ ӕви инициативӕмӕ гӕсгӕ дӕр куыд нӕ хъуамӕ зӕгъон, уыдис ахӕм ныхас, цыдис мӕстӕй, уӕддӕр йӕ практикон ӕгъдауӕй бирӕ бакуыстам. Мӕ ӕртӕ арвыста Мӕскуымӕ, ӕртӕ чызджы арвыста. Маджы иуджы пъесовы уыди, иннӕ та, ну, ӕндӕр мӕндӕр ӕдзы сферотворӕнтӕ. Мӕ сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Дзӕбӕх равдыстой сӕхи. Мӕ бон у мӕ зӕгъон, Дыгъуызты Залина, иннӕ Джиоты Анастасия, мӕ ӕртыккаг та Пӕрӕстаты Ирма. Мӕ ӕртӕйӕн дӕр ахӕм дыууӕджы дыууӕ Дыгъуызты чызг мӕ Пӕрӕстаты чызг, уыдон Дыгъуызты чызгӕн уже дӕр ис охтӕрукъойты хӕхуна Джаджыхъӕуимӕ. Пӕрӕстаты Ирма та йӕ соискатель арӕзтой, уый дӕр уже кӕндзӕнис мӕ. Ацы аз зонад-иртасӕн институты ахуыргӕндтӕ фӕнд кӕнынц алыхуызон зонадон конференцитӕ, юбилеон ӕмӕ ӕндӕр аивадон ӕмӕ сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ ауадзын. Ческъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий зонады боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы ахуыргӕндтӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, не мбӕстӕгтӕ не мбӕстӕгтӕ райынц уыдоны ӕнтыстытыл, кӕцытӕ размӕ кӕнынц нӕ зонады ӕмӕ ног перспективӕтӕ гом кӕнынц не взонг ахуыргӕндтӕн. Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕн Бибылты Анатоли загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны ахуырадон ӕхсӕнадӕн ма зонады боны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы конференц-залы уагъд ӕрцыд форум библиотекон хъуыддӕгты фӕдыл. Уым хайад райстой республикӕйы библиотекӕты минӕвӕрттӕ. Сӕйраджыдӕр дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Библиотекӕйон хъуыддӕгты хицӕн проблемӕтӕ, ног хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныны фадӕттӕ систы ацы фӕдыздӕхӕны республикон форумы темӕ. Ардӕм ӕрбамбырд сты библиотекӕйы директортӕ ӕмӕ библиотекартӕ. Абоны рӕстӕг алы фадыджы дӕр домы йӕхи уагӕвӕрд. Уыдон нымӕцы библиотекӕты куысты дӕр. Кӕд уыдон раздӕр уыдысты чингуыты ӕфснайӕн бынӕттӕ, уӕд ныр та электронон технологиты ӕмӕ алыхуызон гаджетты рӕстӕджы библиотекӕйы куыст дӕр домы ногдзинӕдтӕ. Я хочу пригласить вас к разговору такому, чтобы мы могли поставить перед руководством республики, перед руководством Министерства культуры, перед теми, кто любит книгу и служит, является подвижником чтения, те проблемы, которые у нас с вами есть. Культура в силу. Мне очень хочется поднять престиж на селе, потому что, как бы мы ни говорили, и никому не в обиду, в республике, в городе, в городах работают, в районных центрах работают, им немножечко легче. На селе сложнее. Разве я не права? И мне очень хочется, чтобы на селе тот очаг не погас. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы ис 64 библиотекӕйы ӕмӕ сӕ кусы 206 адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕ сты универсалон. Форумы дзырд цыд библиотекон хызӕджы информацион райрӕзты фӕдыл дӕр. Ӕппӕт адон тыххӕй ацы аз паддзахадон бюджетӕй рахицӕн ӕрцыд уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ. Куыст ма цӕудзӕн чингуыты электронон хуызмӕ ракӕныныл дӕр. Ӕввахс фидӕны хъӕуты библиотекӕтӕ дӕр хъуамӕ ифтонг ӕрцӕуой интернетӕй, банысан кодта министр. Этот вопрос мы ставим перед правительством, и где-то во втором полугодии Министерство культуры выносит на заседание правительства Республики Южная Осетия вопрос о библиотечной деятельности в республике. И попробуем здесь вместе сообща решить несколько вопросов. И если мы в этом году хотя бы какую-то часть библиотек немножечко на одну ступень повысим в состоянии, в одном, в другом, по сохранению фонда, по увеличению фонда, значит, мы не зря сегодня с вами на первый форум свой пришли. Министр ма банысан кодта, Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы нӕ библиотекӕты кусджыты стыр ахадгӕ куыст. Уӕд куынӕг цыдысты национ хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ бахъуыд зынаргъ литературӕ, ӕндӕр чингуытӕ хӕдзӕрттӕм ахӕссын ӕмӕ сӕ уым хъахъхъӕнын. Форумы ма дзырд цыд хъӕуты библиотекӕты райрӕзты фӕдыл дӕр. Раныхасгӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕн фӕахъаз уыдзӕн алы хъуыддаджы фӕдыл бынаты ӕрдзурын ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнын. Библиотекӕ кӕдфӕнды дӕр, мӕнӕ ӕрдӕбон размӕ раныхасгӕнджытӕ иу дӕр баныхас кодтой, у, значит, куы рбацӕуай, уӕдта мӕнӕ куыд райсой хъармӕй. Мӕ дын библиотекӕгӕсӕй, библиотекӕйы кусӕгӕй бирӕ нысаниуӕгӕн ис тыхджын, цӕмӕй дыккаг чиныгкӕсӕг ӕрбацӕуа, куыд ӕй райсай, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ, нӕй зӕгъон, Мӕнӕ ныллӕуут уӕлӕ дыргуисӕй массивмӕ. Мӕ чиныгуӕйгӕнӕг дуканиты лазилут. Кӕд сымах ирон ӕвзагӕн иу плагат ссарат, кӕнӕ иу фыссӕджы ныв ирон фыссӕгы плагат, мӕ мах мадзӕлттӕ куы уадзын байдайӕм, уӕд агурӕм байдайӕм иу хатт Гӕдиаты Секъайы мохты ну иу хатт ӕмӕ типографӕ мӕхтӕг ныззаказ кодтон, ӕндӕр мын къулыни. Ирон фысджытӕ нӕдӕр Цӕгат Ирыстоны, уыдон дӕр ма раппӕлӕд. Форумы ма ӕрдзырдтой национ культурӕйы райрӕзты фӕдыл дӕр, уый нымӕцы ӕрвылбонон национ уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр. Форумы хайадисджытӕн дизайнер-модельер, Краснодары культурӕйы институты рауагъдон Гӕбӕраты Агуындӕ бавдыста национ стилы скъолайон формӕйы проект. Поистине эстетичной одеждой, которая была наделена утонченностью, наполненной символическим значением и функциональностью. Все детали в осетинском костюме были не случайны. Все имело свое сакральное значение. Концепция данного проекта состоит в возрождении национальной эстетики в соответствии с современными тенденциями моды. Целью и задачей явилось создание коллекции современной школьной формы на основе осетинского национального костюма для учащихся наших школ в УРИО. Учитывались символика и обереговое значение орнамента с соблюдением гендерных особенностей. Форуммӕ ма бавдыстӕуыд дӕсхуызы ӕндӕр уӕлӕдарӕс, кӕцытӕ хуыд ӕрцыдысты национ стилыл ӕмӕ орнаментимӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ культурӕйы министрад фӕнд кӕны, уыдон автор Икъаты Аланаимӕ ӕмкуысткӕнынад адарддӕр кӕнын. Форумы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Хицӕн хӕлцадон продуктты уӕззау згъӕртӕ ис ӕви нӕ, уый базоныны тыххӕй стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитетмӕ бахатын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй ацы уагдон самал кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Комитеты куысты фӕдыл у Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитетӕн ӕрӕджы фадат фӕци сӕрмагонд прибор балхӕнынӕн. Уый фӕрцы рабӕрӕг кӕнӕн ис хӕлцадон продуктты, дыргъты кӕнӕ халсӕртты, адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг компоненттӕ ис ӕви нӕ, уый. Нӕ республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр иу вольтометрион анализатор, кӕцыйы фӕрцы бӕрӕг кӕнынц доны, мӕры ӕмӕ хӕлцадон продуктты, зды, ӕрхуы, цинк ӕмӕ ӕндӕр уӕззау згъӕртӕ цас ис, уый. Прибор очень чувствительный, и для того, чтобы посчитать пробу, сначала нужно отмыть электроды и стаканчики. И посчитать фон. Если фон у нас чистый и соответствует, входит в пределы допустимого, то уже мы считаем пробу, саму пробу. Из пробы мы отбираем аликвоту, то есть определенную часть, которая нужна для того, чтобы мы посчитали тяжелые металлы. И считаем, там тоже показывается вольт, это самое, амперограммы, вольтамперограммы. Считает прибор 5 вольтамперограмм. И потом усредняет, и получается 1 вольтамперограмма. И если там тяжелые металлы, то на вольтамперограмме появляются пики. Но пики могут быть, но они должны входить в пределы допустимого. Уӕззау згъӕртӕ тӕссаг уымӕй сты, ӕмӕ кӕй рымбырд вӕййынц адӕймаджы организмы ӕмӕ фоныл мадзӕлттӕ ист куы нӕ рцӕуа, уӕд уым баззайынц ӕмӕ мӕгуырауырдӕм ӕндавынц адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл. Негативно влияют на здоровье человека, на сердечно-сосудистую систему, на дыхательную систему, желудочно-кишечный тракт, ну, на кровь. Ну, негатива очень много влияния вот этих тяжелых металлов. Чтобы обращались вот граждане города, такое бывает редко. Но бывает. Допустим, мы в прошлый раз принесли нам мед, мы им проверили мед. Ну, это очень редко бывает. В основном сертификационные услуги мы да, делаем. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты хӕлцадон продукттӕ сгарыны хайады кусджытӕн сӕ бон у лабораторийы цахӕмфӕнды басгарынӕдтӕ дӕр уадзын. Продуктты уӕззау згъӕртӕ ис ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма лабораторийы кусджытӕн сӕ бон у ӕндӕр хуыз анализтӕ дӕр аразын, куыд зӕгъӕм, продукты физикон-химикон ӕууӕлтӕ, ома сӕ уымӕлад, туагад рабӕрӕг кӕнын. Рабӕрӕг ма кӕнынц нитраттӕ ӕмӕ сӕ нитриттӕ дӕр ис ӕви нӕ, уый дӕр. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Зауыр банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕх фехъусӕн вӕййы, нӕ республикӕйы кӕй нӕй ахӕм прибор, кӕцы бӕлвырд кӕны продуктты уӕззау згъӕрты уӕвынад. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Хочу громогласно сказать, что в республике у нас есть такой прибор. Если есть такая необходимость, ради бога, пускай обращаются в комитет стандартизации метрологии. Мы будем проводить любые испытания, любые проверки в продуктах питания. Было бы хорошо, если бы с нами сотрудничали и Россельхознадзор, пока у них нет вот этого оборудования, и комитет по защите прав потребителей. Ну, они с вами не сотрудничают? Ну, раз они говорят, что у нас в республике нет такого прибора, то я им хочу сказать, что у нас такой прибор есть. Искӕцы продукты уӕззау згъӕртӕ ис ӕви нӕ, уый базоныны тыххӕй комитетмӕ бахатын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукт адӕймаджы организмы ифтонг кӕны цардӕн ахсджиаг компоненттӕй. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ленингоры районы ӕнтысджынӕй кусы сывӕллӕтты хӕдзар. Уымӕн йӕ хистӕр кары хъомылгӕнинӕгтӕ ахуырмӕ цӕуынц поселочы уырыссаг скъоламӕ. Сывӕллӕтты цардагон уавӕртимӕ базонгӕ ӕмӕ семӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ хицауадӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуы нӕ республикӕйы цы интернаттӕ ис, уыдонмӕ. Ацы ахуырадон уагдӕттӕ цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны, уыдонӕн цӕуы ӕппӕтфарсон ӕххуыс. Ахӕм хорз уавӕры ис Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Ныры рӕстӕджы ам ис дыууӕ ныртӕ хъомылгӕнинаджы. Уыдон ӕрмӕст Ленингоры районӕй не сты, фӕлӕ ма Дзау ӕмӕ Знауыры районтӕй дӕр. Ленингормӕ та радон хатт ацӕугӕйӕ нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта ацы ахуырадон уагдон ӕмӕ баззадыстӕм райгондӕй. Ам сывӕллӕттӕ куыд цӕрынц, уый тыххӕй нын радзырдта йӕ директор Беджызаты Фатимӕ. Круглых сирот нет ни одного, у всех имеются родители, либо один из родителей, либо бабушка или дедушка, кто-то из А за ними родственников. приходят? Да, их забирают на каникулы, на выходные забирают. Мы относимся непосредственно к Министерству образования и науки. Вот. Они постоянно оказывают нам содействие во всех наших намерениях, желаниях. Вот. Ну, конечно, вот перед праздниками внимание от правительства, президента нашей страны, от партии «Единая Осетия», Международный расчетный банк в лице Шадяна. Ӕрӕджы ардӕм Знауыры районы ӕрбакодтой Дудайты Дзерассӕ ӕмӕ Мараты. Хо ӕмӕ ӕфсымӕр сывӕллӕтты хӕдзары сты иууыл чысылдӕр хъомылгӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕтты хӕдзары кусджытӕ архайынц уыдон хуыздӕр барӕвдауыныл, цӕмӕй тагъддӕр ӕрцахуырой ног уавӕрты. Сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕй скъоламӕ цӕуынхъом чи фӕцис, уыдон ахуыр кӕнынц Ленингоры уырыссаг скъолайы. Урокты фӕстӕ та ӕрбаздӕхынц ардӕм, кӕцы сын ссис дыккаг хӕдзар. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг дзӕбӕх цӕуы райсом ацӕуӕм скъолайы. Скъолайы куы ӕрбацӕуӕм, ивӕд вӕййы вольная хӕц, хӕц, вольная борьба. Я там занимаюсь. Стӕй ӕрбацӕуын, гыццыл ахъазӕм, уроктӕ сахуыр кӕнӕм. Ja, мын ис тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ. Райсомӕй куы байдат, физиарат кадӕн байдам. Стӕй ардыгӕй скъоламӕ ацӕуӕм, урокты фӕстӕ куы бацӕуӕм, бӕстӕ хӕринаг байдам, уый фӕстӕ та спортмӕ ацӕуӕм. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ курдиат, сӕ аивадон фӕндтӕ раргом кӕной ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл бафтауой, уый тыххӕй ам уыдонӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр та хорз ӕмӕ аудӕг хъомылгӕнджытӕ. Ӕнӕмӕнг банысан кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнджыты куыст. Уыдон сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ хи кӕстӕртау аудынц сӕ хъомылгӕнинӕгтыл ӕмӕ сын рӕдауӕй хӕлар кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы хъарм. Мероприятия устраиваются по праздникам, отмечают их дни рождения. Вот. А так они, когда приходят со школы, после того, как обедают, у них небольшое время для самостоятельных занятий, а потом они в группах готовят уроки. Сывӕллӕтты хӕдзары царды уавӕрыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы. Амы хъомылгӕнинӕгтӕн кӕй ис сыгъдӕг, хъарм ӕмӕ райдзаст хатӕнтӕ. Сӕ сӕрибар рӕстӕг арвитынц уӕрӕх улӕфӕн хатӕны. Ис сын хорз хӕрӕндон, цыран сын цӕттӕ кӕнынц хӕрзад хӕринӕгтӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы сывӕллӕтты ахуыр кӕнын райдайдзысты къӕдзӕхтӕм куыд бырын хъӕуы, ууыл. Уый нысанӕн ам ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Станцӕйы директор Мӕргъиты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ горӕты скъолаты равзӕрстой къордтӕ, кӕцытимӕ кусдзысты инструктортӕ. Ахӕм тренировкӕтӕ ахъаз кӕнынц физикон ӕгъдауӕй размӕ цӕуынӕн. Станцӕйы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ахуыргӕнӕн ифтонгад заказгонд ӕрцыд Мӕскуыйӕ. Ну, ашы скъола мах сарӕзтам в рамках ис ахӕм государственная программа духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения. Ну, программа вводись аз 17-19 год. Мӕ программа фӕлгӕтты мах проект бацӕттӕ кодтам бадӕттам нӕ проект хуыйны Центр юношеского туризма. Рагмӕ нын ссӕттӕ ис нӕ фӕлӕ байдыдтон кусын, иу сентябры байдыдтон кусын, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ кокос сӕттӕ кӕной. Нӕ кӕронмӕ сӕттӕ нӕ, фӕлӕ кӕронмӕ куы сӕттӕ кӕнӕм, ну, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ 2-3 къуыри мидӕг сӕттӕ кӕнджыстӕм. Уӕд нӕ инструктортӕ се сфӕлӕттимӕ кусын скъолаты мидӕг уыдон дӕр байуӕрстам кӕнын. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.